Mi nombre es Héctor Barranco y soy profesor de la Escuela de Artes de Ciudad Acuña en las disciplinas de artes plásticas. Y pues, por este motivo estamos invitando a la ciudadanía a que participen en esta exposición que tenemos este jueves 25 de octubre en la galería de la misma escuela. ¿Cuál es la temática que van a manejar? La temática son hojas de otoño. ¿Quiénes participan? Participan todos los alumnos de la disciplina de artes plásticas, pintura, dibujo y escultura. Van a presentar alrededor de 30 obras y con técnicas de acuarela, óleo, pastel, acrílico, café soluble y esculturas como talla en arena sílica. ¿En los horarios? El horario será a las 5 de la tarde, la inauguración de la exposición, y estará abierto al público de 11 de la mañana a 1 de la tarde todos los días y de 5 a 7. Si hay alumnos interesados en participar en talleres, ¿dónde tienen que dirigirse? Bueno, estamos en el Libramiento Sur Poniente. Ahí se encuentra la Escuela de Artes junto al Mercado Municipal.